wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Meneruskan pengajian Tadabbur Al-Quranul Karim yang kita sudah membahaskan pada pertemuan yang lalu, surat Adz-Dzariyat. Adz-Dzariyat artinya angin yang membawa rahmat. Kita teruskan dengan surat Al-Qamar, karena surat Adz-Dzariyat sambungan daripada tafsir pada tahun yang lalu. So kita turun ke bawah antara pengajian tafsir di Taufik dan juga di Tazkiyah. Kita selang-selang satu surat. Surat Al-Qamar diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum hijrahnya Rasulullah, maka ia dinamakan surat Makkiyah. Surat Al-Qamar dinamakan Qamar yang artinya bulan, disebabkan oleh karena peristiwa terbelahnya bulan. Peristiwa terbelahnya bulan adalah peristiwa yang sahih dan mutawatir, sabit dan disaksikan oleh ramai manusia yang melihat peristiwa terbelahnya bulan menjadi dua. Maka surat ini diberi nama surat Al-Qamar disebabkan menceritakan tentang terbelahnya bulan. Kandungan daripada surat Al-Qamar menceritakan tentang hari kiamat, menceritakan tentang pahala bagi orang yang taat, menceritakan tentang hukuman dan azab bagi orang yang ingkar, menceritakan tentang sabitnya kenabian, menceritakan juga tentang at-tauhid, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu tanda surat Makkiyah adalah surat yang menceritakan tentang tauhid, menceritakan tentang kiamat, menceritakan tentang pahala, dan juga menceritakan tentang azab. Kebiasaan kandungan surat-surat Makkiyah demikian. Adapun surat-surat Madaniyah atau surat yang diturunkan selepas Nabi berhijrah banyak bercerita tentang hukum hakam, seperti zakat, seperti jihad, seperti puasa, kecuali salat yang ia diwajibkan atau diturunkan sebelum hijrahnya Rasulullah SAW pada peristiwa Isra dan Mi'raj yang kita bahaskan dalam surat An-Najm. Ayat ini dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar. Iqtarabatis sa'ah wansyaqqal qamar. Telah dekat as-sa'ah, hari kiamat, dan telah terbelah bulan. Hari kiamat diberi nama as-sa'ah yang artinya masa, disebabkan oleh kerana perjalanan masa hari kiamat antara panjang dan pendek. Ia menjadi panjang bagi golongan tertentu, ia menjadi pendek dan singkat bagi golongan tertentu. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qaribah. Mereka melihat itu adalah panjang, kami melihat ianya adalah pendek. Di antara yang terjadi di hari kiamat bagi orang yang berada di padang mahsyar, yang akan melalui proses, digambarkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, wal yawmu inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari di sisi Tuhanmu nanti di hari kiamat umpama 1000 tahun hari-hari yang kamu lalui di dunia. Ia adalah merupakan proses yang sangat panjang. Sa'ala sa'ilun bi'adzabi waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dzil ma'arij ta'rujul malaikatu war ruhu fil yawm ta'rujul malaikatu war ruh ilaihim. أين حافظ القرآن؟ تعرج الملائكة الروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Perjalanan
Umpama 50.000 tahun. Bagaimana 50.000 tahun? Ya subhanallah, di hari kiamat ini masa macam-macam. Qal fil hadis, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya ada batu itu dijatuhkan daripada mulut neraka Jahannam selama 70 tahun belum sampai ke bawah lagi itu batu. Umurnya manusia di dunia itu 60-70 tahun tuh. Nak jatuh ke bawah belum nak duduk itu batu di bawah. Qal dzakar lana anna al-hajar yulqa min syafiri jahannam fayahwi fiha 70 aman ma yudrik laha ga'ran. Qal disebutkan dalam hadis batu dijatuhkan daripada mulut neraka Jahannam dan jatuh ke bawah selama 70 tahun belum lagi sampai ke al-qa'r, yakni kepada dasar neraka Jahannam. Wal iyadu billah, semoga Allah lindungi kita daripada neraka Jahannam dan saudara-saudaranya neraka-neraka yang lainnya ya rabbal alamin. Bagaimana kita nak combine antara masa 1000 tahun di akhirat dengan 50.000 tahun? Ianya adalah melalui stesen-stesen yang akan dilalui oleh setiap orang nanti. Karena orang akan berdiri di padang mahsyar menunggu giliran one by one, satu demi satu. Dia tak ada kolektif, tak ada dipanggil, oh orang Malaysia datang semua sini, Masya, satu, one by one, semua pakai satu. Kaliyakum fulan bin fulan, fulan bin fulan kena berdiri menghadap. Semua akan disoal tanpa terkecuali. Minal mukallafin, orang-orang yang diberikan oleh Allah akal fikiran dan juga baligh, mukallaf, mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala, masing-masing akan menghadap kepada Allah. Apa kamu buat soal siasat? Faham dong? Tanpa terkecuali. Yang hari ini menyoal siasat, esok akan disoal siasat. Semua akan disoal tanpa terkecuali. Proses itu akan mengambil masa sebab mengikut giliran. Nah, coba kita kumpulkan sekarang, kita umat manusia ada berapa? Ada 7 billion, 8 billion. Ini baru abad ke-20. Abad-abad sebelumnya macam mana? Zaman Nabi Adam alaihissalam, belum generasi yang akan lahir, yang akan datang ini kan kumpul semua di satu padang. Dan masing akan berhadapan dengan Allah satu demi satu. Itulah proses masa yang sangat panjang. Setiap destinasi itu bergantung kepada berapa lama dia akan berada di situ. Kalau ada 50 destinasi, setiap satu stesen, satu hari 1000 tahun. Kalau 50 ribu tahun. Faham tom? Tapi bagi orang yang mendapatkan syafaat, maka proses itu akan menjadi cepat. Di antara syafaat Rasulullah SAW mempercepat proses hisab. Maka dengan demikian hari kiamat diberi nama as-sa'ah, masa, disebabkan pada ketika itu terkait dengan masa imma panjang bagi golongan tertentu, wa imma pendek bagi golongan tertentu. Iqtarabatis sa'ah. Hari kiamat ini, nama-nama kiamat ada macam-macam. Ada namanya sa'ah, ada namanya ghasyiyah, ada namanya al-hasrah. Diberi nama dengan nama tersebut karena ada sebabnya. Diberi hari nama sa'ah karena masa tadi. Diberi nama hari kiamat, qiyamah, daripada qiyam. Qiyam berdiri, maknanya tak ada orang duduk nanti. Dia berdiri sepanjang masa. Tak ada orang duduk. Duduk tenggelam dengan keringatnya sendiri. Tak mampu orang nak duduk. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan daripada Anas ibn Malik. Katanya, khataba sallallahu alaihi wasallam ashabahu dhata yaumin. Baginda berkhutbah satu hari. Waqad kadat asy-syamsu an taghrub. Hampir saja matahari akan terbenam. Falam yabqa minha illa safun yasir. Dan tidak tersisa daripada keadaan matahari akan terbenam kecuali sedikit sahaja. Bermakna gambaran matahari itu sudah menuju kepada al-ghurub, terbenam. Hal itu disaksikan. Kemudian kata baginda Rasulullah bersabda, "Wallazi nafsi biyadih." Demi jiwaku yang berada dalam genggamannya. "Ma baqiya minad dunya fi ma madha minha illa kama baqiya min yaumikum hadza." Dengan demi Allah, demi jiwaku berada dalam genggamannya.
tidaklah ada baki masa di dunia ini, yakni bagi kami, bagi umat Nabi Muhammad SAW, melainkan seperti bakinya matahari untuk terbenam. Yakni bagaimana Nabi nampak matahari akan terbenam, itulah keadaan umur umat ini. Kita kalau tengok matahari terbenam kan cepat kan? Coba kita pergi pantai tengok matahari, habis. Katanya umur umat ini adalah umur dunia setelah diutusnya Rasulullah SAW. Dengan hari kiamat, umpama orang menunggu terbenamnya matahari. Kita sudah berapa tahun sudah? 1400 tahun lebih. Itu pun Nabi menggambarkan dekatnya hari kiamat. Bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. Saya diutus sebelum hari kiamat kahatain. Merapatkan antara jari telunjuk dengan jari tengah. Maknanya dekat sang Allah, mungkin jadi macam ini. Gambaran dekatnya hari kiamat dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa in kadat an tasbiqani, katanya hampir saja hari kiamat itu mau mendahului aku. Maksudnya mau mendahului kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambaran mubalaghah betapa dekatnya hari kiamat. Walaupun sudah berlalu sekian lama. Ulama mengatakan kiamat ini ada dua. Ada kiamat sughra, ada kiamat kubra. Kiamat kecil dan kiamat besar. Kiamat kecil bila orang meninggal dunia. Kiamat besar bila ditiupkan sangkakala. Kenapa kematian dikatakan kiamat kecil? Disebabkan menyerupai kiamat kubra, kiamat besar. Titik keserupaannya adalah bila hari kiamat terjadi, orang dah tak boleh lagi beramal. Sama juga bila orang sudah meninggal dunia, tidak boleh lagi beramal. Maka kiamat dalam hal ini mempunyai dua makna. Secara kecil dan juga besar. Iqtarabat as-saatu wa insyaqqal qamar. Tanda-tanda kiamat yang paling nampak adalah diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi kita mahu tahu kiamat sudah dekat dengan diutusnya Rasulullah. Walau bagaimanapun tak ada sesiapa yang boleh tahu. Ada yang meramal katanya 2025. Ada yang itulah hari kan macam ada awan hitam kalau Ramadan tanggal berapakah itu. Walhasil akan nampak hitam itu masuk dukhan hari kiamat 2 tahun lepas, kita masih hidup 2 tahun sekarang ini. Ya subhanallah. Dah dibagi tahu qul innama ilmuha inda rabbi. Hari kiamat yang tahu hanya Allah. Orang nak duk menilik, menafsirkan, meramal apa yang Allah sudah khaskan untuk zatnya yang maha mengetahui adalah tajawuz, melampau. Dah disembunyikan oleh Allah kena akur dengan sifat Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyembunyikan dan hanya dikhaskan untuknya yang maha mengetahui subhanahu wa ta'ala. Yas'alukan nasu anis sa'ah. Mereka bertanya kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad tentang hari kiamat. Bila? Kata baginda Rasulullah, katakan kepada mereka, Allah mengatakan kepada Nabi, ilmuha inda rabbi. Yang tahu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta Nabi mengembalikan kepada Allah ta'ala. Iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar. Jadi disembunyikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ada 5 perkara yang hanya diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang tidak dikongsi oleh Allah pada yang lainnya. Beberapa hal hal-hal yang gaib diberitahu oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada sebahagian daripada hamba-hambanya melalui para anbiya dengan wahyu atau firasat bagi para awliya. Tapi ada 5 hal yang disembunyikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di antaranya adalah wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Rezeki hari esok apa akan jadi tak tahu, di mana orang itu akan meninggal dia tak tahu, hari turunnya hujan orang pun tak tahu walaupun ada ramalan, dan juga kandungan rahim seseorang tidak dapat diketahui kecuali Allah subhanahu wa ta'ala, bukan jantinanya. Kalau jantina orang dah boleh tahu dah dengan scanner.
Tapi proses daripada awal sampai akhir itu macam mana? Yang hanya tahu adalah Allah, termasuk hari kiamat. Tiada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Gambarannya adalah sudah dekat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga firman Allah dalam ayat ini, wan syaqqal qamar, dan bulan terbelah menjadi dua. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan daripada Anas bin Malik, katanya, anna ahla Makkah sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum ayah. Orang-orang Mekah meminta kepada Rasulullah untuk menampakkan tanda kalau Nabi itu adalah Nabi yang benar. Yani meminta bukti. Dan bukti itu bila ditunjuk oleh Allah melalui para anbiya, namanya mukjizah. Hal yang luar biasa, mencabar kepada orang lain untuk mendatangkan sepertinya, maka namanya mukjizah. Jadi hal-hal yang luar biasa ini ada beberapa perkara. Yang pertama namanya mukjizah, hal yang luar biasa diberi oleh Allah kepada para anbiya untuk mencabar orang lain dan untuk membuktikan kalau Nabi itu benar. Apa buktinya? Mukjizah itu. Seperti tongkat Nabi Musa, seperti Nabi Isa dapat menyembuhkan orang buta, orang kena penyakit sopak dan menghidupkan orang mati, itu mukjizah. Mukjizatnya Nabi Muhammad adalah Al-Quranul Karim, mencabar kepada orang lain. Kalau boleh datangkan seperti mukjizah yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya, maka tak ada siapa yang mampu untuk mendatangkan sepertinya. Ada yang namanya karamah. Hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada para awliya, seperti kisah memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Yaman pergi ke Palestina oleh anak murid Nabi Sulaiman, berlakunya makanan di dalam bilik Siti Maryam, tak ada siapa yang hantar. Ini bahagian daripada karamah, hal yang luar biasa. Ashabul Kahfi tidur 300 tahun lebih tanpa ada apa-apa perubahan kepada dirinya. Itu berlakunya kepada Uzair, dimatikan boleh hidup balik. Hada karamah. Jadi masalah karamat ini hal yang sabit dalam Al-Quranul Karim, tak ada siapa yang boleh mengingkari tentang karamah. Yang menjadi permasalahan adalah, adakah orang itu wajib percaya bila ada orang mendakwa dirinya keramat, atau dia menceritakan tentang seseorang itu keramat? Adakah wajib dia percaya? Tidak wajib. Tapi pada masa yang sama dia tak boleh untuk mendustakan. Contohnya diceritakan fulan bin fulan punya keramat. Keramatnya dia berjalan di atas air tak tenggelam. Contohnya. Mana mungkin? Ya kan? Sementara yang namanya karamah boleh sabit kepada sesiapa sahaja daripada kalangan para awliya. Gali zaman Sayyidina Abu Hurairah ketika dihantar berperang boleh berjalan di atas air tanpa tenggelam. Kalau boleh berjalan di atas air, boleh berjalan di atas udara. Tak boleh. Tak boleh. Atas udara tak boleh. Kalau air boleh. Kekuatannya Allah terbatas hanya di atas air saja kah? Jadi karamah sabit dalam Al-Quranul Karim. Tapi kalau ada orang mendakwa dirinya karamah, atau diceritakan tentang fulan ada karamah, orang lain percaya, silahkan. Tak mau percaya, jangan mendustakan. Apa sebabnya? Jika dia mendustakan hal yang dia tak tahu. Jika dia percaya dengan melihat si fulan itu orang yang baik, istiqamah, dan karamah bukan perkara yang mustahil diberikan oleh Allah kepada seseorang, maka boleh untuk percaya dan boleh untuk tidak jika ragu-ragu. Jika tak kenal fulan itu siapa, saya tak mau percaya kepada benda yang saya tak yakin, selagi tidak menafikan karamahnya, karena karamah sabit dalam Al-Quranul Karim. Faham tom? Yang ketiga namanya sihir. Sihir ini yang menggunakan mantra-mantra yang diilhamkan oleh syaitan, yang boleh memudaratkan kepada orang lain, bahkan boleh mematikan kepada orang lain, boleh menimbulkan penyakit kepada orang lain. Ada sihir. Yang ketiga namanya, yang keempat namanya ihanah. Yang kelima namanya istidraj. Ada beberapa perkara yang terkait dengan hal yang luar biasa. Wan syaqqal qamar. Anas bin Malik meriwayatkan ahli Mekah minta kepada Rasulullah agar diberikan tanda
yakni ayah mukjizah, fa'arahum al-qamar syaqqain hatta ra'au hira bainahuma. Maka mereka datang kepada Rasulullah, katanya meminta kepada Rasulullah, kalau kamu betul Nabi, coba belah itu bulan. Tak tanggung-tanggung dia minta supaya bulan terbelah menjadi dua. Walaupun dia tak mereka tu minta kepada Nabi perkara yang tak tanggung-tanggung, atau mereka meminta hal yang amat luar biasa, bahkan hal yang sangat besar, Allah lagi maha besar daripada permintaan mereka. Maka memberikan isyarat dengan tangannya sallallahu alaihi wasallam, itu bulan terbelah menjadi dua, sehingga gunung atau gua Hira itu di antara dua bulan. Ini separuh bulan sebelah sini, sebelah sini. Hira di tengah-tengah situ. Untuk meyakinkan kepada mereka bahwasanya peristiwa itu berlaku dengan hak. Tapi nama hati sudah tertutup. Katanya, mata kita disihir oleh Muhammad. Katanya begitu. Wansyaqqal qamar. Iqtarabat as-sa'atu wansyaqqal qamar. Hada Anas bin Malik meriwayatkan demikian, seperti mana dalam riwayat Imam Ahmad ibn Hanbal. Katanya, saharana Muhammad telah menyihir kami semua. Faqalu, in kana saharana fa innahu la yastati an yashhara an-nasa kullahum. Mereka mengatakan, kalau Muhammad boleh menyihir mata kita karena kita ada di hadapan dia, tidak mungkinlah dia boleh menyihir mata semua orang. Ternyata orang yang lain yang datang entah daripada mana ditanya, kamu ada melihat apa-apa berlaku ke semalam? Katanya, ya, aku nampak bulan terbelah menjadi dua. Kalau yang disihir itu orang-orang yang ada di hadapan Rasulullah, takkan semua orang yang ada di atas muka bumi akan kena sihir juga. Itu pun juga masih mereka tidak mahu beriman dan meyakini. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim khishawah. Hati kalau sudah tertutup tak akan boleh menerima kebenaran. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Hati kalau sudah keras, maka dia akan lebih keras daripada batu, karena batu kadang-kadang boleh mengeluarkan air, tapi hati kalau keras, ia adalah lebih dahsyat daripada batu, tak terbuka untuk menerima hidayah. Nas'alullaha al-afiyah. Semoga Allah lindungi kita daripada hati yang keras. Hada berkenaan dengan peristiwa insyiqaq al-qamar, peristiwa berlakunya bulan terbelah menjadi dua. Dan itu adalah mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar wa ayyara ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Jika mereka melihat tanda-tanda kebesaran Allah seperti terbelahnya bulan tadi, yu'ridu, mereka berpaling. Dan mereka mengatakan sihrun mustamir. Ini sihir yang mustamir, yakni yang berterusan. Mereka menafikan kalau ini adalah satu mukjizat, tapi dikatakan sihir. Mata kita kena sihir, kata. Jadi mereka meyakini akan adanya sihir. Karena sebagaimana saya katakan di awal tadi, sihir ini hal yang luar biasa, digunakan mentera-mentera daripada syaitan untuk menimbulkan hal-hal yang luar biasa, seperti berlaku kepada Nabi Musa alaihissalam ketika berhadapan dengan para penyihir. Mereka melemparkan tali dan menyihir mata orang. Macam mana disihir mata orang? Ya dengan kalimat-kalimat yang diilhamkan oleh syaitan, yang mereka ada kontak dengan syaitan, disebabkan oleh kerana sumber ilmu sihir syaitan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafar Sulaimanu walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Allah berfirman dalam Al-Quran. Coba baca kisah Nabi Sulaiman, katanya, wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. yakni Nabi Sulaiman ini pernah mengumpulkan buku-buku yang menceritakan tentang sihir. Kumpul semua.
diambil oleh Nabi Sulaiman dan disimpan untuk tidak tersebar dan tidak digunakan oleh manusia untuk memudaratkan orang lain dengan ilmu-ilmu sihir. Ada ilmunya. Jadi Nabi Sulaiman ketika memimpin semua tenteranya, termasuk daripada kalangan jin dan syaitan, termasuk juga binatang, mereka mendakwa ini Sulaiman pimpin semua ini adalah dengan ilmu sihir. Pimpin semua ini punya kekuatan kerajaan seperti ini adalah dengan menggunakan sihir. Syaitan mengambil itu buku-buku lagi dan dikatakan ini adalah rujukan Sulaiman yang dituduh mengajarkan ilmu sihir dengan kehebatan yang ada pada Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Nabi Sulaiman tidak kufur dengan mengajarkan ilmu sihir, tetapi syaitan-syaitanlah yang kufur karena mengajarkan ilmu sihir. Oleh hada ilmu sihir, kata sebagian ulama mengatakan orang yang belajar mengajarkannya ia adalah termasuk orang-orang yang kufur. Sebab dalam ayat ini dikatakan wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatin kafaru. Syaitan yang kafir. Apa sebab? Yu'allimuna an-nasa as-sihra. Mengajarkan orang lain ilmu sihir. Lihada hati-hati dengan ilmu sihir. Naam. Wa ayyara wa ayatan yu'ridu. Zaman Nabi Musa as-sahara, para penyihir itu menyihir mata orang sehingga nampak tali berubah menjadi ular. Fastarhabuhum, mereka takut nampak itu tali berkeliaran seperti ular. Wih, terkejut semua orang. Orang nampak itu tali seperti ular, tapi tukang sihirnya nampak tali itu macam apa? Ya nampak tali, takkan dia sihir mata dia sendiri. Oleh sebab itu dia tak takut. Bila dia takut ketika nampak tongkat Nabi Musa nama macam ular. Bukan macam ular, memang berubah menjadi ular. Yang namanya tukang sihir, dia tak boleh sihir tukang sihir juga. Sama-sama penyihir, satu geng. Ketika berhadapan dengan Nabi Musa, bukan berhadapan dengan ilmu sihir, berhadapan dengan mukjizat. Oleh sebab itu ketika nampak tongkat berubah menjadi ular, mereka tidak melihat itu sebagai sihir. Kalau sihir, dia orang tahu. Karena mereka adalah penyihir. Tapi oleh kerana itu hakiki berubah tongkat menjadi ular, oleh sebab itu mereka takut. Oleh sebab itu mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan berikrar kepada Nabi Musa alaihissalam. Sujud mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman setelah melihat mukjizat yang bukan sihir, karena mereka para penyihir dan meyakini apa yang dilihat bukanlah ilmu sihir. Di sini kita melihat bahwasanya bila ada pertembungan antara mukjizat dengan sihir atau karamah dengan sihir, ia adalah pertembungan antara hak dan batil. Bila ada pertembungan antara hak dan batil, yang hak akan lebih mendahului yang batil. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa ayyara wa ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Mereka ketika melihat ayat-ayat tanda-tanda mukjizat, mereka berpaling dan menuduh sihir. Seorang bernama Walid ibn al-Mughirah mengatakan kepada kaum musyrikin Quraisy, katanya, wahai kaumku, biar saya yang berunding dengan Muhammad. Biar saya berunding dengan Muhammad. yakni akan tawarkan beberapa tawaran supaya Muhammad berhenti dalam berdakwah. Katanya, fadunak, silakan jumpa dengan baginda Rasulullah. Ditawarkan 3 perkara: harta, tahta, dan wanita. Semua ditolak oleh Nabi. Akhirnya Nabi meminta kepada Al-Walid, kamu sudah tawarkan kepada saya, sila izinkan saya tawarkan kepada kamu. Apa dia? Dibacakan ayat-ayat Al-Quran oleh Nabi kepada Al-Walid ibn Al-Mughirah. Ketika dibacakan ayat-ayat itu, tertunduk Al-Walid, menikmati indahnya bacaan dan makna yang begitu dalam, seakan-akan dia terpukau
Dan memanglah tarikan Al-Quran untuk direnungi secara mendalam boleh menyebabkan orang itu kehilangan ihsas, kehilangan apa yang ada pada dirinya karena terlalu memahami dan mendalami akan firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Al-Walid yang dengan tekun dan khusyuk pucat wajahnya ketika mendengarkan bacaan ayat-ayat yang menceritakan tentang dahsyatnya azab di hari kiamat. Dipegang mulut Nabi untuk berhenti. Cukup, cukup katanya. Seakan-akan azab yang ada dalam kandungan ayat itu akan kena kepada dia pada saat itu. Maka ditutup mulut Nabi SAW. Kita bila mendengar kata-kata itu tergantung asir yang ada pada kata-kata itu. Kita kalau dengar, ini biasanya kan, kalau kita mendengar lagu, dan lagu itu lagu yang sedih, kadang-kadang dia menangis, itu kan kata-kata saja. Kalau kata-kata itu dibaca datar macam itu, mungkin biasa aja. Tapi kalau dengan lagu, dengan alunan, dengan suara, dia boleh terkesan. Kadang-kadang kalau kata-kata itu adalah mengandung arti kegembiraan dan mengundang seronok, dia boleh ketawa sendiri walaupun mendengar lagu. Itu baru kata-kata manusia. Bagaimana dengan kata-kata Allah Subhanahu wa taala, firman Allah Subhanahu wa taala? Oleh sebab itu, kita punya hati ini kan, kalau boleh terkesan dengan lagu-lagu, kita boleh menangis, Allah boleh ketawa. Sejauh mana kita punya hati ini boleh terkesan dengan firman ya Allah Subhanahu wa taala? Untuk takut, untuk risau, untuk rindu. Kan itu kandungan daripada ayat Al-Quranul Karim. Jangan sampai kita lebih terkesan dengan lagu, tak terkesan dengan ayat Al-Quran. Walihada ahwalus salihin, keadaan orang-orang saleh dahulu ketika membaca Al-Quran, min ajabil ujab, macam-macam. Ada yang membaca Al-Quran pengsan, ada yang membaca Al-Quran berhenti daripada membacanya, menangis tak habis-habis. Ada yang membaca Al-Quran diulang-ulang satu ayat atau satu kalimat sepanjang berdiri dalam sembahyangnya. Rasulullah salah satu keadaannya bila membaca Al-Quranul Karim, kadang-kadang satu kalimat diulang berkali-kali oleh Nabi SAW. Satu kalimat itu. Al-Imam Muhammad bin Hasan Al-Jamalul Lail membaca ayat Al-Quranul Karim, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Orang beriman dan beramal saleh akan diberikan oleh Allah cinta. Katanya diulang wudda, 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 satu kalimat saja, wudda, wudda sampai terbit fajar. Diulang sepanjang malam, dia berdiri hanya mengulang kalimat wudda. Hal yang ada pada orang-orang terhadap Al-Quranul Karim. Gal Sayyidina Umar bin Khattab salat subuh baca ayat Al-Quran tentang azab, jatuh pengsan, dibawa ke rumahnya 3 hari sakit gara-gara kesan pada Al-Quranul Karim. Faham? Kita perlu ada muhasabah bagaimana kita membaca Al-Quranul Karim. Jangan sampai kita membaca Al-Quran tentang azab, kita sambil ketawa dengan kita punya best friend. Ketika itu bertadarus, jangan sampai concern kepada yang lain selain daripada Al-Quranul Karim. Jangan sampai ketawa ketika jiran kita membaca surat yang ada ayat-ayat tentang azab atau tentang rahmat. Yang perlu kita mengambil iktibar pada ayat-ayat tersebut. Wa ayyara ayatan yu'ridu wa yaqulu syahrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Mereka mendustakan dan mengikut hawa nafsu, yakni mereka mendustakan hari kiamat, mereka mendustakan terbelahnya bulan, mereka mendustakan setiap ayat-ayat yang ditunjukkan. Itu Al-Walid ibn Mughirah keluar daripada tempatnya Rasulullah SAW dalam keadaan wajahnya pucat. Saat pucat, kata kawan-kawannya mengatakan kepada Walid, kenapa ya Walid? Gal saya mendengarkan kata-kata yang ia bukan sihir. Ia mendengarkan kata-kata yang penuh kenikmatan dan keindahan. Masuk jumpa Nabi dalam keadaan segak, keluar daripada tempat Rasulullah pucat. Terkesan daripada ayat-ayat Al-Quranul Karim. Ketika dia mengatakan ayat-ayat itu begitu indah, orang-orang musyrik mengatakan, engkau pun kena sihir juga. Hatinya tertutup daripada beriman, daripada melihat kebenaran.
Wa kadzabu, mereka mendustakan semua. Wattaba'u, apa dasar mereka mendustakan apa yang dinampak oleh mereka daripada mukjizat dan tanda-tanda kebesaran yang Allah tunjukkan kepada Rasulullah? Wattaba'u ahwa'ahum, hanya mengikut hawa nafsu saja. yakni masalah kepada orang mengikut hawa nafsu yang paling besar adalah menolak kebenaran yang nampak nyata, bukan tak nampak. Orang kalau tak nampak kebenaran mengingkari, lebih ringan berbandingkan orang nampak kebenaran lalu mengingkari. Yang mengingkari karena jahil, karena tak tahu, lebih ringan berbandingkan yang mengingkari karena dia tahu. Kalau dia tak tahu mengingkari, maka al-insan adun ma jahilu. Manusia itu boleh menjadi musuh kepada benda yang dia tak tahu. Tetapi yang paling teruk adalah kalau dia mengingkari sementara dia tahu. Dan itu yang berlaku kepada kaum al-musyrikin. Apa dasarnya mereka itu mengingkari? Wattaba'u ahwa'ahum, mengikut hawa nafsu. Walihada fil hadis dinyatakan iyyakum wattiba'ul hawa wa tulil amal. Hati-hati kamu daripada dua. Mengikut hawa nafsu dan punya angan-angan dan cita-cita yang melampau. Ammat tiba'ul hawa, orang yang mengikut kepada hawa nafsu, fayadhillu anil haq, dia akan menyimpang dari kebenaran. Nampak kebenaran di hadapannya, nampak bulan terbelah menjadi dua, oh sihir. Nampak Nabi mengeluarkan air daripada tangannya, oh sihir. Nampak ayat-ayat dibaca dan dicabar untuk mendatangkannya, tak boleh juga, oh ini adalah perkara yang tak betul. Demikian orang mengikut kepada hawa nafsu. Amma tulil amal fayunsi al-akhirah, orang yang punya harapan dan cita-cita yang melampau akan melupakan dirinya akan hari akhirat, sebab dia akan minta minta panjang umur karena panjang harapan. Wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir, segala yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala waqi' mustaqir, yakni waqi' pasti akan terjadi dengan waktu dan masa pada keadaan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang akan miss daripada apa yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Sayyidina Umar bin Khattab ketika membaca sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Kelompok yang besar yang banyak akan kalah dan lari bertempiaran. Ayat itu turun di Mekah. Di Mekah Nabi ini dalam keadaan tidak punya kekuatan. Di Mekah tak punya pasukan. Di Mekah tak punya tentera. Di Mekah tak ada perang. Belum ada kewajiban. Jadi ketika ayat itu turun menceritakan tentang peperangan yang orang jumlahnya ramai akan kalah dan juga akan lari bertempiaran. Ini yang mana satu? Kita kekuatan tak ada. Ketika berlaku peperangan peperangan Badar atau peperangan Khandak atau peperangan Badar, kaum musyrikin kalah walaupun jumlahnya lebih ramai daripada kaum muslimin. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, adakah ayat ini menceritakan tentang kekalahan mereka dalam perang Badar? Kata ya. Ayatnya turun dulu, kejadiannya kemudian. Semua yang ditentukan dan diceritakan pasti akan terjadi. Kalau baginda Rasulullah menggali parit masa perang Khandak, ada batu besar. Kaum muslimin mengatakan, ya Rasulullah, plan yang sudah dibuat untuk galian parit ini tak boleh dilakukan karena ada halangan batu yang besar. Kata Nabi, biar aku yang datang, biar aku yang pecahkan itu batu. Diambil alat pemecah batu, diangkat sekuat-kuatnya oleh Rasulullah, pukul dengan kuatnya, memercikkan api karena kuatnya pukulan itu dan pecah batu itu. Katanya Allahu Akbar, Persia akan jatuh. Katakan aku, pukul sekali lagi, pecah lagi, Allahu Akbar, Rum akan jatuh. Pukul lagi, fulan akan jatuh, fulan akan jatuh. Dibagi tahu oleh Nabi SAW. Waktu itu keadaan kaum muslimin lapar. Nabi sendiri mengikat perutnya dengan batu.
Jumlah kaum muslimin jauh lebih rendah berbandingkan kaum musyrikin. Nabi berbicara tentang super power punya kekuatan yang ada pada zaman itu. Rom dan Persia. Dua negara yang punya kekuatan ketenteraan yang amat luar biasa. Macam zaman kita sekarang punya nuklir, yang punya drone, yang punya kekuatan ekonomi kononnya, ya kan, yang nak ambil negara orang, kemudian nak dakwa satu tanah milik dia yang berhak untuk nak nak bangun balik. Ghurur. Kata kaum munafikin mengatakan ketika Nabi bersabda demikian, kita sekarang ini nak pergi buang air saja takut. Ini orang bicara tentang Rom akan jatuh, Persia akan jatuh. Kita nak buang air takut, nak cerita pasal Persia dan Rom. Mentaliti iman yang hanya terhad dengan apa yang dinampak oleh matanya. Oleh sebab itu iman ini tak boleh hanya terhad dengan mata yang kita nampak. Dari mata yang kita nampak memang kaum muslimin lemah, tak berupaya masa itu, persenjataan terhad, nak berhadapan dengan kaum musyrikin, belum lagi berhadapan dengan Persia dan Rom. Apa yang berlaku? Bukankah akhirnya Persia jatuh ke tangan kaum muslimin dalam peperangan Qadisiyah? Iya. Bukankah Rom juga jatuh ke tangan kaum muslimin sehingga kaum muslimin dapat menguasai Syam yang dahulu dikuasai oleh Rom? Berapa kali peperangan yang terjadi? Bukankah Baitul Maqdis dulu di bawah jajahan Rom yang akhirnya dapat dikembalikan oleh Salahuddin Al-Ayyubi? Semua yang ditentukan oleh Allah pasti akan terjadi, walaupun kita nampak hari ini tidak seperti yang kita lihat atau boleh fikirkan. Wa kadzdzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir wa laqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Telah datang kepada mereka daripada berita-berita tentang kedatangan hari kiamat. Ma fihi muzdajar, hikmatun balighatun fama tughnin nudhur, hikmah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala, memberikan peringatan kepada mereka, namun peringatan itu enggan untuk diterima. Hati tertutup, mata tidak mahu melihat, telinga pun juga tidak mahu mendengar. Maka segala apa yang dilihat akan diingkari, segala apa yang didengar daripada kebenaran akan dinafikan, dan apa yang ada di dalam hati daripada kebenaran berusaha untuk ditutup. Hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila syai'in nukur. Janganlah kamu menghiraukan mereka, berpalinglah daripada mereka. Tunggulah hari di mana akan diseru oleh penyeru tentang hari, yaitu nukur, yang akan diingkari atau yang akan dilihat begitu dahsyat dan hebat, yakni hari kiamat, merujuk kepada Israfil. Bila sudah meniupkan sangkakalanya, maka yang terjadi hal yang luar biasa. Itulah yang banyak diingkari oleh orang-orang yang ingkar akan hari kiamat. Khusya'an absaruhum yakhrujuna minal jadathi ka'annahum jaradun muntashir. Kita akan bahaskan tentang keadaan hari kiamat, bagaimana manusia keluar daripada kuburnya. Gambaran yang diungkapkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, keadaan manusia setelah ditiupkan sangkakala yang kedua dan bangkit daripada kubur. InsyaAllah kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan petunjuk kepada kita, hidayah pemahaman akan kandungan Al-Quranul Karim, dan berikan keyakinan yang mantap oleh Allah taala. Allahumma inna nas'aluka ilmal yaqin wa 'ainal yaqin wa haqqal yaqin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.